सुनो मेरे टिपरासा भाइयों बहनों। Omo sorkari nok ma maya. Sorkari nok maya kho. Nwng khe maya kho. Omo, omo. Abo khe maliya ta. Abo kwtal sorkar khe mansinai ta. Ha? Bubagrani party kwtal sorkar khe mansinai. Iko, iko. Raja. Ang ba meeting rok to ba le thang maya khe ba. Nukya na ko. Sorry rok bubagrani ya. Omo khe omtwi. Ha? Omo twi. Mari. Oro, oro putani. Akoi mari kya na bekhe. Abo bwskang 12 tarik o. Tangni romba ni tini romba. O Cholai school o. Ha bagra raja no le mari nai. Ma mari ya. Mami raja no ma mari ya. Mari nai. Ha bagra. Boni ha bosono niwa bo to oro ha ma tong le tabo. Tabo o ha si bui bai saijak twi, saijak twi, saijak twi tongkha. Bono narwknani bagwi se bagrani party go boni mari go vote mari nai. Mari ya. Ang ba ju no di tong le rogo. Oh. Ang bai taklai bo mari nai hwnmani se. Mangni mari bo kiri yang sini. Oh, oh. Wa bo, nok sari, nok ya, nok manai, nok mai. Ano le mai tin ba je ba chi ko. Mai bo gore ase mai ne jam bo ya bono ba kya na ke ki sam ko. Bono nang sa le tabo. Ani bagwino BJP no tabuk vote ri lab kwrwi. Tabuk bagrani party khomota phaikha hwnkhe, sorkar phaikha hwnkhe, omo BJP, CPM, omo Tipra Motha hini omo kuno naiya. Jotono je manani upojogi, bono nai. Tabuk mansinai. Chini netri khe bo. Bono no. Chwng tabuk sorkar phaiphano nini tabuk, nini bati se klai. Bwsajwk, hai de ba? Joto bai khe chwng, joto bai khe chwng kwrwng laiwi samung tangnai. No. IB, IB madam bai. Mane kherphang de. Abono bo. Sabo abo de, mwtai de tong. Tongo. Bro. Mondir de tong. Mondir. Nogo de. Mwtai ni bro. Acha, kok hwnkhe tini to 3 tarik Robbar ni dino ADC election phai tongo. ADC election o aro to kwbangma political party rok candidate rok hai de. Hwnkhe Maharaja ni party, Habagra ni party ko, Tipra Motha party. Raja no nukha de? Nukha na? Boni party ni symbol hwnkhe anaros. Anaros. Amtwi. Ha? Oro ni go omotwi. Aro ni go. A chinno go, a mari go, tabuk swkangni 12 tarik Robibar ni go, pass khai, mani mani sai. Eda. Goriya no bo suri di. Ei de, pai rw di. Ei de, tabuk. Do. Noksingo. Noksingo tong mai de ba? Noksingo tong mai ya. Tong rw khe puja ma khe. Kuchuk asang khe phatar khe tei better khe khe. Omo bosoro waisa de. Bosoro waisa tiklaio. Bwsini hai. Oro nai khe sini yang mwsai bai ble. Oro. Sini nang rogo. Goriya ni mwkhang de to. Goriya ni mwkhang. Ri rok si. Ri rok si tongo. Jatha tongo, jatha rok. Jatha tongo. Bwsa khe tongo. Bwsa. Bwsa bwsa. Tini tamo khaijagwi tong aro? Tini to ero tini chini 21 nong Maharani Chelagang kendroni chini Sir CK candidate, bo tini door to door khai tongo. Ero jaga joto borok rok je kok rwkha sir no, je tini taklai je phano 2021 salni, iya, 21 nong Maharani Chelagang kendroni 2026 o je dikhe phano Tipra Mothano vote rwi kwplai khainai hinwi jotono kok rwi tongo. Response bomo hai pa? Response to jotesto mane, mane khe prai 80% ni moto jono response pai tongo. Tabo kuno wanajaknai kwrwi chini Sir CK je dikhe bo se pass wng sinai. Omo joto chini parani borok sai pai tongkha goli goli borok. Chandrapur RF. Mane oro ni go chwng polling station hwnkhe oro Dataram Anganwadi Center polling station. Oro no chwng door to door campaign khlai tongo. Oro no joto voters rok bai chwng kwrwnglaikha, kok salaikha. Borokni kok hwnkhe thangnai 5 bosoro borok bortoman sorkaro jora tongnai, power o tongnai borokni thani mungsa manliya. Borokni kuno manthai, borokni kuno kaha sujug subida manliya. Khe chwng sakha chwng Tipra Motha power o phaikha hwnkhe chwng joto borokni manthai, borokni adhikar no chwng manani bagwi chwng saktharnai, chwng rwnai. Haini bagwi borok tabuk chwngno kok rwkha, borok Tipra Mothano borok vote rinai. Tipra Motha party, Maharaja ni je mononito prarthi, oro borok sai pha mano, borok jaga vote rinai, anaroso manwigo borok vote rwgwi pass khlainai hinwi borok kok rikha, asas rikha. Chwng biswas khaio je Tipra Mothani je Maharaja ni mononito prarthi 21 Maharani Chelagango ang norokni contest khlai tongo Tipra Motha party ni candidate hisabe, oro chwng painai hinwi chwng biswas khlai. Tabuk o VC ni bisingo je oro to tai alka Muslim bo khobjak tongo. Hwnkhe Reang de, omo hai khe mix. O village o tabuk je nwng door to door khaimani yagulo, bo hai dunu pokhe bebak twino politically hai khe ba lukurokni response bo hai buchiwi mankha. Oro kisudin age bo chwng oro open meeting khlai thangkha, mic sabha khlai thangkha. Hwnkhe tini bo haino iko oro nigo Edike oro nigo minority cell ni onek member oro nigo tongo, chwng ek loge no oro meeting khlai laikha. Borok bo haino borok bai kok salai chwng onek bichar bisleson khlaikha. Oro nigo jara voters maximum no Tipra Motha party no somorthon khlaio, hamjago, borok rwna muchugo. Even jara oro nigo onno dol khlainai rok phano borok bo bwkhao muchuk tongo khlainani bagwi, kintu oneke borok openly phaimaya wngwi tongo, kintu borok rwnani muchuk tongo. Hwnkhe tabok 12 tarik April 2026 o, on the day of poll, 7ta theke 4ta chwng borokno bwsaka vote kaham khe ridi, jate kuno voter karjakya na twi, hwnkhe borok saka je borok vote rinai. Tipra Mothano kwbang kwbang khlai pass wngnai. Omo hai chwng borokni thani bo respond mano.